Pajus derale bucha ngule beni derale rele natikani dudli to chido par guirudija Bishkien aziani Karalay Gina nakar Estados Unidos como nada hack vivían uch squel que canbe. Muy buenas tardes a todos, paisanos, intelectuales, entre otros. ¿Por qué llegué aquí? ¿Por qué estoy aquí? Como cualquier indígena que termina la primaria o tiene el sueño de ir a Estados Unidos por un mejor estilo de vida. Y aquí me detuvo. Justamente quiero leerles un pedazo, un fragmento de la novela que estoy escribiéndole a mi finado padre. En ella creo que explico el por qué estoy aquí. Belaniza, que significa serpiente de agua. Recuerdo aquel día cuando fuimos a Tierra de Flores. Apenas había terminado de llover. Parecía que el cielo se venía a caer con tanta lluvia. Además, estaba disgustado porque la serpiente de agua perforó demasiado el monte Cugé, lo que causó que parte del monte se derrumbara y llenara de lodo el río Grande. Mi finado padre Raimundo nos llevó a ese gran terreno donde limpiábamos los cafetos, porque él se había comprometido a que trabajásemos en contrato con el señor Enrique Velasco. Recuerdo que por apresurado recorté la hierba rápidamente para demostrarle que mi padre, a lo mucho que sabía trabajar el campo, y solo de esa forma él me dejaría asistir a los tequios comunitarios, a trabajar en otros campos como hombre grande. Cuando al fin logré limpiar la hierba, pude llegar hasta donde se encontraba aquella cueva de piedra, puesto que resulta que en el llano de Flores, las grandes piedras que habían moldeado mis ancestros, nuestra madre naturaleza las fue cubriendo de tierra, animales y hierbas. Ella me logró ver primero, ya que cuando noté que había alguien debajo, ya estaba hipnotizado. Ella me vio e hipnotizó primero, haciéndome su dominio, mi cosmos y pensamientos, porque ella me logró dominar antes de que yo la viera. Sus ojos canicados de tan claro que eran, me atraparon e hicieron que mi mirada, mi mente, mi ser, la dirigiera hacia ella. Hace mucho que me había devorado, porque sentí que ya nos conocíamos. Una de sus escamas las pasó por mis manos, viró en mi costado enrollándome con su cálido latir. Era hermosa, suave y ligera. Luego volvió a acomodarse en su posición natural dentro de la cueva. Su lengua delgada y rosa, cortada en dos, me invitó a que acariciara su dura cabeza mientras observaba el brillo de sus escamas. Sonreí como un tonto, igual como lo hacen los borrachos antes de quedarse dormidos por las veredas en tiempos de fiestas. Nadie notó esa actitud, porque entre los cafetales cada persona dice, hace, canta o maldice lo que se le antoje. Al compás del gancho y del machete, niño maldije. Desgraciada serpiente de agua, no se cansa de perseguirme y hostigarme, a veces transformada en tormenta, a veces en serpiente, a veces entra a mis sueños. Lástima que aquí ella no tiene dominio. En cuanto mi finado padre me vio, me retiré del sitio hacia donde se encontraban mis hermanos aguardando. Ya no pude hacer nada. Ahí me fijé con ella, en su cosmos. Ligeramente noté que ahí se encontraban mis hermanos con mi amado padre, porque los percibí a lo lejos en silueta color cempasúchil, así como ella aprecia a los animales y al ser humano. Recuerdo que mi finado padre Raimundo me dijo, así es, para que veas si realmente esto es lo que quieres, o simplemente quieres seguir con los estudios, porque de no estudiar esto es lo que te espera todos estos días. Ella y entre otras cosas más. Solo recuerdo estas palabras que mi finado padre me dijo sobre lo sucedido, pero mi mente no daba razón sobre la reflexión que mi padre había hecho. Lo que realmente me daba vueltas en la cabeza era en cómo iba a terminar aquel día la serpiente de agua por el episodio acontecido. Llévatelo por allá, tu hermano.
le dijo mi padre a mi hermano Rómulo, el mayor, ve a sentarlo al lado del árbol de hojas largas, porque está hipnotizado por ella. Los sueños de Raimundo. Este poema está dedicado a la mujer que he amado y sigo amando en mi vida. Nigul shiza dokia, li hag dokia, galubreki rugalla yela laji, gajanji il rosegiro yela yechi, na garentix da sua dulaja. Ruwe in kuzwa, kayet tisti zara ania, narulla alei, rutuva lei, zia, rusiak zakarawa. Rusula li hak dokya ruze chunia janbio tachidun yutsowi gatuat yazik kayut bukya kebio kya wi yezelyu ben la inia kani nuzojiva jusi di zaninu chipa iklowa nazaru kwayu le kantu tu Tipzail dagash tinais dagash no tukina ga tiempo to chido weher doze raneiri o karnas kei yelanavando dan gurshida dokya sayunitro la tardizani kontinais drubish la wakiruksh ni arenda kwajil gichu na wakiyeb katubgado katubabel nitba gatangi ashiza wakinuli gurshida dokya. Amada zapotequita mía, tú, refugio mío, donde en el horcón de reposo cuelgo mi nobleza y debajo del comal quemamos la pobreza, ahí viviré por siempre con toda mi alma. Entristecen mi ausencia con punzadas de palabras en su recuerdo, las que reúno en un suspiro, con los ojos cerrados, los sosiego. Tú, floripondio, que subyagas bajo el azul del cielo, espacio infinito, tierra fértil de mundos que se multiplican, rocío primaveral, lavadora de pueblos en la tierra, bendíceme ante ti arrodillado. Estos racimos de palabras cortados de mis pensamientos, hoy te las coloco una a una. Lugar no hallé, solo aquí en un sitio inquebrantable, en donde el tiempo se detiene a ratos, recordando a su manera nuestra existencia. Ven, zapotequita mía, ven, perdámonos en estas palabras, porque ignoramos nuestra futura transformación. Convertido en río titilar te quiero, en forma de collar, en forma de serpiente cristalina, en el cerro Zapoteca, tú convertida, zapotequita mía. Gani urzelo, gani tuzagi gi alen lai, nazwaneda, kuza len lowa ruyu, kanak kuza ni ruwayu ake reiputs loru. Nedanaka garzelo dera len garuj, latakana rakrzwa len guliva, naru pepna len garza, nedanaka budo. Keile Rusban, Rzia, Luruga, Santi Rusula ni tú, Natika, Ilopteze Canlenia, Izashiza, Lembunishiza, Chop Yutuliuni, Yulunit, Tuchidos, Katunit Babula, Tuchido Wias, Ganeda Ruagi Dabus, Wendotit, Kikan Yutuliu, Zitalen. Donde todo comienza, donde las montañas se reúnen con su nombre, ahí me encuentro, espalda y ojos, ojos que ven la figura de la espalda, espaldas que trasladan ojos deslumbrantes. Yo soy donde todo comienza y termina. En ese lugar puedo volar y profanar, ahí revoloteo y camino, como el Dios que lo anima. Entro y broto sin extinguir alguno. Ahora con ambos estoy parado, zapoteco y zapotecas. Estos dos universos desaparecerán por ahora,
como lo hacen dos estrellas a ratos, para luego convertirse en átomos transparentes de otros pequeños universos que resurgen. Gash yugil gali ngushi zadokia zial zug da za kabu gil gali lembiyu ni anaa chiyashakida gil garadu lentus de buzil danak fue jogar lugich lenjila zitten azai bugil galo la tarbuah no la taryusuyu lenjidru lugia silla babe uraye guranissa biafluyer jekan janyu belenda badiza bejinagishi belenda babsia kayugila vali lubio lembela darja nagira lengya yazuga gul lei ben gajuzi yu lenjuzi benga kana la jido neis da bra neis da boa lenyu kuya para yegru peppa shilba siar bujba len yah bulajis dera lenigu neisda ulajidogwa com cabuche ni buzindali. ¿Dónde hallarte, zapoteca mía? Tantas veces vagué buscándote y mírame ahora fatigado. Te busqué en el fogón y solo encontré la masa sobre el metate y el comal enardecido. Busqué tus ojos entre las nubes, tus manos entre las ollas de barro y tus labios en los montículos. Mandé al tucán a las orillas del río, a la tusa en los túneles bajo tierra. Hablé con el venado, con el gavilán para buscarte en los cielos y con la mariposa entre las flores. Cuando fui con el viejo roble, él hizo temblar a la tierra y con sus ramas me hizo tocar tu corazón. Sentí el viento, las nubes, la tierra, las flores, al tucán aleteando, al gavilán chirriando y a las flores mecerse. Todo esto sentí en mi corazón porque al fin te había encontrado. Muchas gracias.